Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩsyelilika mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa wa matukũ 22 mwei wa 6 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩĩla kana mũvango wa Adani waĩ wa kũvinyĩĩa Akenya vamwe na ũũnĩ woo. Nĩwaelesya ĩtina wa kũmanya mũvango kana watwaĩĩw'e ũtaatĩĩe mĩao, we na Eugene Wamalwa mayaananga ĩvinda, ĩndĩ nĩmavikie kotinĩ aiseng'a ũndũ Raila Odinga ũkwĩliĩla kũũngamw'a kwa mũvango. Nĩwongeleela kwasya kana nthĩnĩ wa maandamano ala mavanĩĩwe kũtwaĩĩw'a matukũ 25 mwainĩ ũũ, nthĩ ya Kenya ĩkeethĩwa ĩlilikana ala matiiwe nĩ thayũ maũngamĩte na kũtetea nthĩ ya Kenya, ĩngĩ aileana na mũvango wa housing levy. Kuchukuliwa uwanja wetu wa Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo ni historia. Wasijaribu tena. Hata kama ni ushawishi wa Raila, wasijaribu kuleta hiyo maneno, because that is a done deal. It will not happen. Tunataka nchi iwe na heshima. Ikiwa ni public private partnership, yawe ni mambo ya uwazi, sio mengine wanafanya kinyuma, kichini chini kama iliyofanyika mambo ya ndani. Mimi na ndugu yangu Eugene tulienda hadi kwa mahakama, na mahakama, kabla uamuzi utolewe, Ruto mwenyewe akaondoa ndani. Kwa hivyo hiyo maneno hatutaki tena kama wananchi kuyasikia. There must be other viable investors who can come in and help grow our infrastructure on the basis of public private partnership. Lakini sio watu ambao wameshtakiwa Marekani, huyo Adani akienda Marekani anawekwa korokoroni. Alafu huko tunamkaribisha. I say this thing because my brother Eugene had raised the issue. Wakianza kuua Wakenya wakiholela, vijana wadogo wanatekwa nyara, wanauawa, wanapigwa risasi hadharani Nairobi, tukiona kwa macho yetu. Twasema hatutakubali. Na sio tu watoto wetu ama wananchi, hata mapadri wetu. Father akiwa hapa amepoteza wenzake wawili. Father Alois Bett aliuawa kinyama kabisa. Father John Maina, a colleague wa father wetu hapa, alipatikana pia ameuawa kinyama kabisa. Mwezi unaisha, hadi sasa serikali haituambii mapadri wetu waliuawa na nani na ni kwa nini. Lakini kulazimishwa mambo ya affordable housing kwa nguvu. Mkamba anasema, "Na akavwĩkĩa," unajua ikavwĩkĩa hii kifua. Kifua ukiangusha mtu, unamkalia, unamlalia na kifua. Yaani, kama hutaki, hutaki, unalaliwa. Mwalimu ambaye ako Kianyaga anatozwa ushuru wa kujenga nyumba ambayo hataikalia, and they have no hope. Haya maneno tunasema, these are issues we'll be dealing with kama the government in waiting. Sisi tutafanya hiyo maneno na kusema we will not accept housing tax. Ithe witũ mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa Twĩsonga na mbee, ũla waĩ minista mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũseseei wa nthĩnĩ yumanwe na mũtuo wa kũũmĩsya na kũaa amũika yĩla me mĩatĩanĩonĩ yoo na mũuo ũitĩnĩka. Aineenea kũya Kangundo, Yumbya nĩwaweta kana wĩa wa volisi nĩ kũnenga amũika ũseseei yĩla maandamanĩte, ĩndĩ ti kũmoaa. Yumbya nĩwamenda atongoi kũlilikana watho woo kwĩ ene nthĩ. O ta ũu nĩwakũlya amũika mose kula kwa wingĩ, nĩ kwa kwĩthĩwa ĩsu noyo nzĩa yĩ yoka ya kũvĩndũa ũtongoi mũthũku. Kũlya. Ye yaji ndyanyw'ĩte. Kakũlya nĩkĩ? Kasya yaji. Ũsu wa Yesũ. Ũsu wa Yesũ. Ĩ, kondũ. Andũ meũka makamwĩa meenda kĩndũ, na meenda ivĩla. Makaweta 2020. Nyungaa Kalonzo wa Musyoka. Ũũ wa mĩw'a nyungaa kyaũ? Nũndũ ĩkunda nĩ yitũ. Nĩ ĩkunda netava. Nũndũ ĩkunda netava. Ĩkunda ĩyĩ. Netava ĩyĩ. Kwoou ĩkunda netava nĩ ya kyaũ? Wauma vaa ya kĩla mũndũ ĩkunda nĩ yitũ. Na nyie saanĩ ũũ nĩenda kumya wĩto kwa Gen Z ala nĩtwĩsĩ kana nĩmavangĩte kũandamana matukũ 25, nĩenda ũmesũva maikese kwĩtha na ngambathi, meke ũu in a peaceful manner. Na ndikũlya ala manaindafiie na maandamano mũthenya ũla ũngĩ, tafadhali tiikone kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kenya nĩ nthĩ yĩna constitution, na constitution ya Kenya nĩyĩtĩkĩlĩtye maandamano. Kwondũ ũu youth manewe mwanya maandamane o ũndũ me mavangĩte, na polisi namo mai refrain kuma na kũincite kana kwambĩĩa kũinterfere namo, maikamathĩny'e namo meke ũu under protection. Kwondũ ũu nĩasya kwa kavindanĩ kaa, nũndũ Gen Z nĩmatangasie kana makaandamana, kĩndũ kĩla tũtonya kwĩka ta nthĩ nĩ kũmanenga mwanya nĩ kana makaomboleza anyanyae moo ala moaiwe, na mathi katika streets maikatete ũkũnwa, vaikatete mũndũ ũmaathaa, vaikatete mũndũ ũmakũna na ila rũngũ tĩnonie, maekwe meke ũndũ mekwĩka kwa mũuo. Na ethĩwa ĩvatonyeka, silikalĩ mwene nĩyo yaĩle ũmanenga protection, kwoou manewe security nĩ kana meke ũu. Kĩla kĩngĩ nĩngwasya kana ithyĩ kũũ Ũkamba nĩngũkũlya ma Gen Z onthe, tafadhali osai kura, nũndũ kwa mũnuka ona kwa kũandamana tĩitonya ũvĩtũkĩthya mũsumbĩ witũ ũla tũkwenda ũkũnĩa kura. Kwondũ ũu kĩla kĩseo kya mũika w'onthe, tafadhali ala me masukulu nĩmaminĩte, ala mate na ivandĩ nĩmakũlya mose ivandĩ, na mamina kwosa ivandĩ maithi meyĩandĩkĩthye kũkũna kura, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmameki decisions sya atongoi maitũ ala maĩlĩte. Namo andũ ala me ivĩlanĩ nĩmaĩle ũmanya kana lazima wajibike. Nĩmaĩle kwĩmbwa mesĩ nĩ answerable kwa mwananchi, nũndũ mwananchi wa Kenya nĩwe wamanyuvie. Kwondũ ũu interest sya mwananchi syaĩle ũsupersede kĩla interest ya mũndũ mwene. Kumanwa na syĩko sya ũng'ei wa indo na ũthĩnzi wa mang'oi kwendeea na kwĩkinyĩa mũno Ũkamba wa Mwala, Yatta na Masinga na ene nthĩ ala maĩthasya indo kwĩtha mayũkĩlya kĩĩo kyoo. Mũvĩa wa ũsesei nĩwambĩĩsye mũsako wa kũmantha esilĩlw'a ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũng'ei ũsu wa indo na ĩngĩ kũthĩnza mang'oi vala methĩĩtwe maithoosya nyama sya mang'oi asu ũvathũkanu na mĩao. Maineena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya wa maovisa asu nĩmaelesya kana yu nĩvekwĩkwa kana nĩvekwĩkĩwa mĩao nzaũ ya kũseseea ene nthĩ na kũmina ũng'ei wa indo ũla ũendee na kwĩkathĩĩa mũno na kũtia ene nthĩ maitalany'a wasyo mũnene. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba hatutaki visa vya uchinjaji wa punda na pia ununuzi wa punda masaa ambayo haitakikani. So usafirishaji wa punda tumekubaliana mtu akuwe na barua ya chief anaposafirisha mifugo na isisafirishwe baada ya saa 12 jioni. Na pia tumepanga mikakati, tumepanga mikutano na wananchi siku ambazo zinakuja ndio tuweze kuhamasisha wananchi. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba dhuluma ama unyanyasaji wa punda ukomeshwe kutoka leo katika maeneo yetu. Na pia tumekubaliana punda akiwa mgonjwa apelekwe hospitalini. Wale ambao wanamiliki punda pia wasipige punda kupindukia. Na punda akiwa mgonjwa aweze kupelekwa hospitalini ama katika veterinary centers aweze kutibiwa. So kuenda mbele hatutaki visa vya uchinjaji punda haramu. Tumeona kwamba hivi karibuni kulikuwa na visa ambavyo watu wanachinja punda na kuuzia watu bila kutofahamu kwamba ni nyama ya punda wanauziwa. So hiyo itakomeshwa mara moja, na tumekubaliana pia nyama ya ng'ombe kutoka leo, tumekubaliana na wale ambao wanamiliki vichinjio, nyama ya ng'ombe ibebwe kupitia yale magari ambayo yamekubaliwa, yale designated. Kulikuwa na market kubwa nchi za kule Uchina, nini, mambo ya ngozi ya punda, na hiyo ndio imechangia pakubwa, lakini serikali iliweka mikakati na kufunga vichinjio. So uchinjaji wa punda kutoka wakati serikali iliweka hiyo mikakati haustahili kuendelea, na wale ambao tutakamata tutaweza kuwashtaki kotini. Ile kisa imeripotiwa hivi karibuni, ilikuwa ni wiki iliyopita na majuma mawili ambayo yamepita. Kulikuwa na punda saba ambao waliweza kuchinjiwa kichakani. Tayari tuko na wale ambao tunashuku walihusika, na tayari hatua imeanza kuchukuliwa, wengine wameandikisha ripoti na watafikishwa mahakamani. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo vanini, twambe kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. wa Masaku nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi ya Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa 6 twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Silikalĩ ya kaunti ya Tharaka Nithi yu nĩyonany'a kũema kwĩanĩwa kwayo kumana na wongeleku wa syana nini na ila syĩthĩĩtwe iitiwa nĩ asyai masyo kũndũ kĩvathũkany'o, na kĩĩ kĩyũkĩlya mokũlyo ma kana syana ii nĩ sya kaunti ĩĩ kana nĩ sya kũndũ kũngĩ syĩkũetwe na kũtiwa kauntinĩ ĩno. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa syana thanthatũ na ila nĩ sya tũvĩsĩ kũkwatĩkana kwa ĩvinda ya myei ĩlĩ yu, vala ĩngĩ kana ingĩ siũkwatĩkana ite thayũ kana syĩ ngw'ũ. Kelly Karimi, ovisa mũnene ũla ũngamĩte syana na mĩvae kauntinĩ ĩsu na ũla ĩvikĩte vala syana isu syĩtiĩtwe aatĩanĩte na maovisa angĩ kuma ovisinĩ wa kaunti, nĩwendekethya ũkunĩkĩli mbeange na wa mĩtũkĩ ũtwaĩw'e, aiweta nĩvatonyeka syana ii ikĩtaa kũawa. Hapa na tukaweza ku act very fast, tukuja tuangalie mtoto, na niko na concern kama chief officer ambaye amesimamia watoto hii mwezi na last month, this is the month of June and last month, tumekuwa na kesi sita za watoto ambao wametupwa. Na sasa hatujui kwamba kama hii ni kitu tunaita infanticide ama ile kujaribu ku get rid of watoto, hatujui kama ni cult, hatujui kama ni nini inaendelea, na tunauliza kindly kwa hao wengine ambao tumepata, because fortunately leo ndio tumepata ambaye ako hai. Hao wengine tumekuwa tukipata ambao already wameuliwa. So tunataka kujua ni watu wa kutoka around, investigators, kindly come to our rescue, mtuambie ni watu wa hapa, ni watu wa kutoka mbali, what is going on, because it's a specific gender. Vijana tu, and we can already tell the boys are very, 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 very endangered. Kama in one month tunaongelelea vijana sita. Vijana sita is just not a number. Kindly, let's come out. Kama community pia, ulikuwa unajua kuna mtu ambaye ana expect mtoto na sahii hana mtoto. Mahali umerent, wageni ambao tuko na wao. Kama unajua kuna mtu alikuwa ana expect mtoto, hana mtoto, come and tell us. We are already giving out free numbers. Tuko na namba ambayo tunapiga pale County Government 1513 kusema kuna kitu inaendelea fulani ama kuna mtu ako na shida fulani. We are already doing what we can as a department. Kindly come out. Mjaribu kutuambia ni nini ambayo inaendelea. Jioni hii dereva wa shule yangu akitokea kazi amepata mtoto amewekwa karibu na kioski inasukiwa nywele hapa. Akasikia mtoto akilia, akachukua, akaita the deputy teacher Rispa, wakakuja na walimu wote kwa sababu bado walikuwa shule marking the exams. Na mimi nikitoka Nairobi kupeleka mtoto, nilikuwa nimepeleka, nikawakuta hapa. Ndio tukajadiliana vile tutafanya, tukaona tuite Sikeli atupatie advice, na tunafurahi amekuja. Na nitasema tu kama yeye is very unfortunate kutupa kiumbe kama hiki. Mtoto huyu angelala hapa, kuna a lot of stray dogs around, pengine angeliwa na umbwa, mtoto ambaye hana hatia. Mimi nitasema akina mama wale wanajifungua na wasichana wadogo, usione aibu. Afadhali uombe msaada ukiwa na mtoto kuliko kutupa. Na mũthya maũvoonĩ makonetye kĩsomo, amũika mbee wa 100 ĩlembetanĩ ya Mwingi ya katĩ, na ala matamina masomo ma mũsingi na sekondalĩ nĩmekũunĩka na kĩsomo ĩũlũ wa maũndũ ma kwambĩĩsya na kũtwaĩĩsya viasala kuma kwĩ ikundi yĩte ya silikalĩ ya Educate. Mavundĩsyo matwaĩwe isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Mwingi, vala maineena na aandĩki ma maũvoo. Amwe ma maovisa ala matwaĩĩsye ĩseso yĩĩ kĩsionĩ kya Kĩseveni Mwingi ya katĩ maasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya amũika aa nĩmakwata ũtũĩka ũla ũũmatethya kwambĩĩsya viasala ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ĩseso yĩĩ ĩkatwaĩĩw'a kwa ĩlungu ya syumwa inya, vala amũika mokũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ ĩsesonĩ yĩĩ. A possibility where my youth hawatakuwa wako na sources of employment. So the reason why Educate inaingililia ni ku try kũka na nzĩa sya kũtetheesya ma youth kũkwata skills sya kũmatetheesya kwĩthĩwa na mawĩa. Na twĩkaa ĩno through in school programs, vala twĩthĩwa na ĩsomo ya biashara. This is mainly being done in other countries like Tanzania, Rwanda, but in Uganda na Kenya twĩna out of school boot camps, vala nĩ masomo ma kũtetheesya wanarika kwĩthĩwa na skills sya kũmatetheesya kwĩka biashara. This time round twĩ run ĩla ĩtawa boot camp 8. So twĩthĩĩtwe twĩna boot camps kuma boot camp 1, boot camp 2, boot camp 3 mpaka boot camp 8, na boot camp 8 ĩ in Kitui, which is in Mwingi. Nĩtawa Francisca Mwikali, nĩ trainer na twĩ shirika ya Educate, twĩnengane product ya Skill Up. Ũu nĩ kũnenge youth maũmanyi ma ũla ũndũ matonya kwambĩa biashara na matonya kwĩtethya maishanĩ moo ma ũnĩ katika economy ĩno twĩ. Na after twamasomethya, nĩtũmanenge certificate. Kĩsomo kĩĩ kĩendeea kwa ĩvinda ya syumwa inya, na after syumwa inya, kwanana na ũla ũndũ matendĩte kana ũla ũndũ makethĩaa masomete, nĩtũmanenge certificate, nũndũ maũmanyi asu monthe methĩa mũndũ atonya kũthi kwambĩa biashara yake na akeyĩũngamya, na ũkesethĩa no etethye maishanĩ. Kwa masyĩtwa makwa nĩ Joel Kyalo wa Mbua. Numĩte vaa Kalĩsasi, ĩla ĩ Mwingi Central, Kitui County. Na nyie nĩ ũmwe katika students ala me vano katika ĩseso ya Educate. Tũsoma twĩ ungu wa Educate, na Educate nĩkũvika vu nĩngwonany'a ta ĩendeetye. Sua Mwendwa kuma Kalĩsasi. Nasya nĩna ũtanu nũndũ wa ĩseso yĩno ya shirika ya Skill Up Educate, nũndũ wa kwona vena vata moke kũkĩlya wananchi. Nĩngwĩw'a mũyo nũndũ kĩsomo kĩno kĩla waĩ ũkĩsoma ta, ũkĩsomea ta business, nasya nĩwĩvaa mbesa, lakini mo twasye nĩ mũvea nũndũ wa nĩmatũtethetye nũndũ ve mbesa motwĩtya na makwĩw'a me matũngĩku mũvea. Kĩla kĩngĩ nĩ amũika ala matanoka vandũnĩ vano kũsoma ĩshirika yĩno, nĩna ũthyũthyo kwoo kana kĩla mokĩw'a vandũ vangĩ nĩmaĩle kwĩkĩa vitii mũno mathi masome nũndũ yĩna ũtethyo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 7 na ndatĩka 24, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila ingĩ tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.